guys, kali ini kita akan explore Karanganyar, tepatnya di Duku Sekarang, Desa Trengguli, Kecamatan Jenawi, Karanganyar. Di sini terdapat salah satu wisata yang masih asri dan alam, yaitu air terjun Suwawar dan Sedinding. Air terjun Suwawar dan Sedinding sudah ditemukan sejak nenek moyang pada zaman dahulu kala. Tapi air terjun ini baru direnovasi dan dijadikan tempat wisata oleh warga setempat pada tahun 2016. Sebelum dijadikan wisata alam, air terjun ini hanya digunakan sebagai sumber mata air oleh warga setempat. Tetapi untuk memajukan desa dan untuk meningkatkan perekonomian warga, akhirnya pemuda-pemudi di Duku Sekarang bersepakat untuk membuat jalur dan membersihkan area air terjun agar banyak pengunjung yang tertarik untuk datang. Kedua objek air terjun ini berada di lokasi yang berdekatan. Pintu masuknya pun menjadi satu. Suwawar berlokasi di aliran yang lebih bawah dari Sedinding. Tinggi air terjun Suwawar sendiri sekitar 25 meter dengan lebar dasar aliran sekitar 15 meter. Sementara itu, tinggi air terjun Sedinding sekitar 7 meter dengan lebar dasar aliran sekitar 2 meter. Suwawar lebih mudah dijangkau, jalurnya cukup mudah, 200 meter dari pintu gerbang. Sementara Sedinding yang letaknya lebih tinggi bisa dicapai dengan jalan kaki sekitar 700 meter dari pintu gerbang, melewati jalan yang sedikit curam. Namun tidak usah khawatir, karena perjalanan yang kita lalui memiliki pemandangan bukit-bukit yang sangat indah. Asal-usul air terjun Suwawar Sedinding ini memang dari nenek moyang dulu memang udah ada. Memang untuk dikelola istilahnya itu dari tahun 2016. Kalau dulu aslinya ya belukar, nggak ada tapi lingkungan situ itu memang nggak ada. Kalau jalan khususnya dulu dia jalan setapak dari orang peladang terus petani lah itu. Kalau air terjun Sedinding itu dinamakan Sedinding itu memang dulu ada pohon dindingnya, saking besarnya, saking tuanya udah mati sendiri, makanya dinamakan Sedinding. Daunnya kayak daun asem Jawa. Gitu. Kalau Suwawar itu kalau orang Jawa bilang kan asu ya, asu itu kalau udah serigala saking besarnya. Ini bawa kambing, orang kampung sini dibawa ke air terjun Suwawar itu, bilangnya di situ, makanya dinamakan Suwawar. Akhirnya Suwawar, cuma ditetapkan Suwawar gitu. Kalau bangun jalan ini itu warga setempat ini. Kalau pengunjung itu biasanya rata-rata yang itu hari libur, hari besar, Sabtu Minggu itu biasanya ramai. Pesannya berkunjung di air terjun ini
karena baru sekali ini sini penasaran, katanya Sowawar bagus gitu. Terus ini bagus kok. terus pesannya untuk kemajuan pariwisata ini agar lebih diperbanyak sarana dan prasarana ke sini agar banyak pengunjung dapat berkunjung ke sini. Ditambah fasilitas-fasilitasnya semoga ditambah dan diperbaiki lagi ke depannya. Walaupun cuma ramai setiap akhir pekan, sepertinya keberadaan tempat wisata baru ini cukup menjadi angin segar. Apalagi jika melihat aktivitas warga yang banyak menambang tanah pasir dan menjadi peternak atau petani, tentu lebih baik jika sumber penghasilan warga dialihkan dari tambang ke wisata.